Alla í fyrsti leikur og bara strax framlenging. Já já, það bara gaman. Man vanur því, ég var nú í framlengingu fyrir 5 vikum síðan. Bara halda því áfram. Hvað lokaði svo hérna fyrir ykkur kvöld? Skoti í horninni, þurfti náttúrulega að setja til að koma okkur í framlengingu. En svo náttúrulega bara byrjuðum við að krafti í framlengingunni og settum fyrstu 6 stigin, 6-0 í framlengingunni og ég held að það skopi sigurinn. En þetta var voðalega svona stíft hjá okkur og við erum alltaf að breyta alveg leikstíl. Við erum að fá hérna útlendingi alltaf nær stöðu bara einni mínútu fyrir mót og ég var að byrja bara að æfa í fyrradag. Og ég ekki búin að spila síðan á móti Tyrkjunum, þannig að ég svolítið í ryðgaður en ég spila mikið ás núna, þannig að það svolítið öðruvísi fyrir mig. En ég hef gert það gegnum tíðina sem atvinnumaður á og til og það svo sem allt í lagi. Finnst þér ekki taka svolítið frá leik þínum að spila ásinn? Jú, það gerir það náttúrulega út að hugsa stíin, en ég kannski geta búið til meira fyrir hérna liðsfélagana mína og það svo sem bara gott líka, þú veist að ég hef reynslu og hef spilað hennar leik lengi og kannan og hérna þannig að ég treysti mér alveg í það verkefni. Þessi nýji strákur, hvernig svona virðist hann koma þér fyrir sjónir? Bara áttu strákur og berst tekur veður í fráköst og langur og svona hann náttúrulega svolítið týndur stundum í sóknina því við erum bara nýkomið með hann og við erum að reyna að breyta í sóknina því við vorum náttúrulega með rosalega ígildi í Stefan sem farinn og núna erum við aðeins að breyta öllu systeminu og allir að fá öðru sér hlutverk. Þannig að þetta mun taka einhverja vikur og hann mun koma hægt og rólega inn í þetta.